Һаумыһығыҙ, башҡорт теле дәрестәрен дауам итәбеҙ. Һеҙҙең менән Вадим Лаврентьев. Тартынҡы өндәрҙең әйтелешенә туҡталабыҙ. Ҡыҫҡаһы, П өнө Б өнөнә нисек әйләнә? П, Б өндәре, П, Б өнөнә бөткән һүҙҙәргә һуҙынҡы өн менән башланған ялғау ҡушылһа, дөрөҫ яҙылышта П өне урынына Б өне яҙыла. Дөрөҫ әйтелеше шартлаулы Б-ның йомшаҡ яңғыраусы фрикатив В өнөнә үҙгәреүе. Мәҫәлән, дөрөҫ яҙылышта күп, күбеһе, дөрөҫ әйтелештә күп, күбеһе. Дөрөҫ яҙылышта китап, китабым, дөрөҫ әйтелеше китап, китавым. Сап, сабылған, әйтелеше савылған. Талап, талабы, әйтелеше талавы. Рус теленән ингән һәм ПБ өндәренә бөткән һүҙҙәр дә ошо законға буйһона. Мәҫәлән, дөрөҫ яҙылышта клуб, клубында, дөрөҫ әйтелештә клубында. Башҡорт телен бергәләп өйрәнәйек. Телебеҙҙе яратайыҡ, һаҡлайыҡ. Һау булығыҙ!